Бүгін бізде қонақта билдәлі зоотехник Мәрйәм инәй була. Мин был тапшыру бик фәһемле үтер дип уйлайм. Рөстәм, нисек булыр икән? Мин уйлайм, был тапшыру бик күңелле үтәсәктер. Рөстәм, кайда ул? Мин монда. Бүген безгә бик күп кызлар, егетләр беренче тапкыр килде. Мәсәлән, Әминә, сәлам. Кандай нисек? Тулкынланам. Ә һеҙҙең быға тиклем портреттығыҙҙы төшөргәндәре бар инеме? Юк. Ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Юк, бер һорауҙан да ҡурҡмайым. Ғүмер юлым бик оҙон булды. Шул һорауҙарҙың һәр береһенә лә яуап бирермен тип уйлайым. Был тапшырыуҙа һүрәт төшөрөргә, күңел итеп ваҡыт үткәрергә һәм, әлбиттә, Мәрйәм инәй менән яҡыныраҡ танышырға теләйем. Бына инде беҙҙең студиябыҙ, беҙҙең рәссамдарыбыҙ. Һаумыһығыҙ. Мәрйәм Ғүмәр ҡыҙы, һаумыһығыҙ, беҙ һеҙҙе күреүебеҙгә шатбыҙ. Минең исемем Әҙилә һәм башта һеҙҙе тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үткем килә. Беҙ һеҙгә һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Аҙаҡ һеҙ үҙегеҙгә иң оҡшаған портретты һайлай алаһығыҙ. Һеҙгә Мәрйәм инәй тип өндәшәк буламы? Була. Ягеҙ. Минең исемем Айгөл була һәм беренсе һорау шулай. Иртәнсәк торғас, көнөгөҙҙө ни менән башлайһығыҙ? Беҙ бит инде хәҙер оло кешеләр иртә торабыҙ. Ҡайһы берҙә сәғәт 6-ла, ҡайһы берҙә 7-лә. Теге сәй эскеләгәнсе, һинең башыңда бөтөн көндәлек эшләй торған эштәрең уже башта әҙер. Минең исемем Наҙгөл. Мәрйәм инәй, минең шундай һорауым бар. Ҡатын-ҡыҙҙар араһында зоотехник һөнәрен һайлаусылар күп түгел һәм ни өсөн һеҙ был һөнәрҙе һайланығыҙ? Бик тә матур һорау. Ҡатын-ҡыҙҙар өсөн зоотехник эше ул ирҙәр эше тип һанала ул. Беҙ уҡыған ваҡытта 8 кластан һуң да беҙҙең ауылда фирма ине, күрше бер 5 километр, шунда ярҙам итергә йөрөй торған инек. Йәй көндәрендә йәйләүгә, эшкә шунда бара инек. Минеңсә, ул ваҡытта фирмала эшләгән һауынсыларҙың эштәре бик ауыр ине. Алар ҡул белән һауалар ине. Зоотехник бер Люция тигән апай килде беҙгә техникум бөтөрөп. Туфли кейеп, аҡ халат кейеп, беҙгә эш ҡушып, тәртип тикшереп йөрөгәс, шул иң яҡшы һөнәр икән тип уйланым мин. Еңел хатын-ҡыҙҙар. Шул мәңгелеккә ҡалды минең иҫтә, мин шул һөнәрҙе һайланым. Әлдә лә шул һөнәргә тоғро булып хеҙмәт итәм. Ягеҙ әле. Һаумыһығыҙ, минең исемем Ғәлиә. Һеҙ нисә тапҡыр эш урынын алмаштырҙығыҙ? Миңә эш урынын күп алыштырырға туры килмәне. 10 класты бетергәс инде ул ваҡытта партия ваҡыты ине, Хрущев ине бит инде беҙҙең секретарь генеральный. Ауыл йәштәре ауыл хужалығында эшләмәйенсә, практика алмайынса, бер ниндәй ҙә ҡыяғыҙ документ бирмәнеләр беҙ. Шунда 2 йыл ярым фирмала эшләп, шунан һуңына нигә институтҡа керергә беҙгә возможность булды. Шул ваҡыттан алып беренсе эш урыным колхозда, шул һауынсы, Ағиҙел колхозы Бөрйән районында. Икенсе эшем институт бетергәс, беҙҙе бөтә Россия күләмендә выпуск булды, ебәрҙеләр. Мин Алтай крайына направление бирҙеләр. Шунда беҙҙең курстан 15 кеше киттек. Фирмала эшләгәндә уҡ партия сафына алғандар ине. Мине инде өлгөргән специалист дип уйлағандарҙыр. Мине шунда директор итеп ҡуйҙылар. Алтай крайында Мамонтовский район, межрайонный госплемстанция инде. Шунда эшкә төштөм, эш башланым. Руссала бик яҡшы белмәй инем. Шуның өсөн миңә әҙерәк кешеләр белән аралашырға ҡыйыныраҡ булды инде. Шул 3 йыл эшләгәндән һуң мин Башҡортостанға кире ҡайтып, мына ауыл хужалығы ғилми тикшереү институтында аспирантура 71-нче йыл асылған ине. Шунда ҡайтып аспирантураға керҙем.
Шунан бері эшләйем, мен 40 ел ниҙә мына бойын институтта эшләнем, 6 ел күрше ветеринария лабораторияында ғылми сотрудник булып эшләнем. Шулай итеп, әллә ни эш урынын алыштырырга туры килмәне. Һәм минең исемем Рөстәм. Һез үҙегеҙҙе нисә яшьтән хәтерләйһегеҙ? 3 яш ярымдан хәтерләйем. Мин 41 елда туғанмын. Атай һуғышҡа киткән. Шул беҙҙең яҡта ул ваҡытта колхоз битендә һуғыш ваҡыты булғас, звено төҙәп бесән эшләргә әсәйем мине лә алып барды. Теге бәпкә үләненән аш бешерәләр ине. Шуның өрә, йәп-йәшел. Шуны эсмәйем тип тибеп ебәрҙем. Тибеп ебәргәйнем, ул минем аяҡҡа түгелде. Ул битендә бер нәмәһе лә юғаны. Шул аяғым янды. Шунан бирле хәтерләйем мин үҙемде. Минең исемем Мәүлиҙә. Һеҙ ғаиләлә нисә бала үҫтегеҙ? Иркә булдығыҙмы? Ғаиләлә беҙ 11 бала үҫтек. Һуғыш бөткәс, атай һуғышта ҡалғас, әсәйем икенсе кешегә тормошҡа сыҡты. Һуғыштан ҡайтҡанса ғаиләһе үлеп торған 5 балаһы ҡалған. Әсәйемдең балаһы беҙ 11 инек. Бер һеңлем генә 8 айҙа үлде. Ҡалғаныбыҙ иҫән һау үҫтек барбыҙ ҙа. Хәҙерге көндә инде беҙ 7 бала ҡалдыҡ. Әсәй бик иртә китте был донъянан, 51 йәштә. Атай, үгәй атай, 84 йәшендә, 84-нсе йылда китте. Шулай итеп ҡалған һеңлеләр, ҡустылар барыһы ла үҙаллы тормошҡа аяҡ баҫтылар. Аларҙың аяҡ баҫыуына һәр береһенә лә минең өлөш сыҡты. Инде аларҙы ҡараштым, тәрбиәләштем, тормош юлына аяҡ баҫырға. Менә шундай ҙур семьяла үҫтем мин. Һеҙгә Мәрйәм тигән исемде кем ҡушты? Мәрйәм тигән исемде мине олатайым ҡушҡан. Әсәйем яғынан олатайым бик уҡымышлы кеше булған. Ул теге колхозлашҡан осорҙарҙа аңа ҡаҙарым теге 21, 22, 25 йылдарҙа Ырымбур өлкәһендә бик ҙур мәҙрәсә булған. Шунан уҡыу асбаптары алып, русса журналға яҙылып, ауылда олатайым минең уҡытыусы булып эшләгән. Шул яратып Мәрйәм тип исем ҡушҡан. Минең исемем Әминә. Беренсе эш көнөгөҙҙө хәтерләйһегеҙме? Ул ваҡытта әллә ни ҙур иген сәсеү яландары юҡ ине. Бөрйән районында бәләкәй генә яландар. Шуны ҡыйҙан мәктәп балалары утауға йөрөй. 3-нче кластан алып утауға йөрөнөк, 7-нче кластан алып шул бесән сабырға. Шул теге беренсе эш көнө шунда башланды минең. Рөстәм, Йыш ҡулланған мәҡәлегеҙ ниндәй? беҙҙең Башҡортта маҡал күп инде ул. Фән өлкәһендә эшләгәс, маҡалға гына таянып эшләп булмай. Мына һеҙҙең шикелле йәштәр, оло кешеләр, балалар менән һөйләшкәндә атанан күргән, уҡ йонор, әсәнән күргән, тун бесәр. Шундай теге маҡалдарҙы ҡулланғаным бар. Йыш ҡуллана алмайым. Һеҙ сәйәхәт итергә яратағыҙмы? Сәйәхәт итергә яратам. Сәйәхәткә бер ергә лә сыҡҡаным юҡ. Сөнки минең эшем ауыл хужалығы ҡышҡыһында ваҡыт юҡ. Сәйәхәткә сығып китергә, йәйгеһендә ваҡыт юҡ. Отпускка алған ваҡытта ла мин теге йәй көнөнә туры килһә, үҙемдең хеҙмәтем шулай булғас, менә малдарға аҙыҡ әҙерләү буйынса мин бик ҙур белгес теге ярҙам итергә тырышам. Шуңа мин отпусканы я октябрь, я декабрь. Ул декабрь айында әллә ҡайҙа сәйәхәткә йөрөп булмай, шул өйҙәге республикала булған санаториҙарға барырға тырышам. Әгәр йәй көнө яңылыш, яҙ көнө туры килһә инде, Кавказ яғына санаторийға барырға тырышам инде. Шул башҡа ергә сәйәхәткә йөргәнем юҡ. Бик яратам. Сәйәхәт тураһындағы киноларҙы ҡарарға яратам. Инде ер шарын әйләнеп сығам киноны ҡарап. Һеҙ кешегә юҡ тип әйтә алаһығыҙмы? Юҡ дип әйтер өсөн уны тәүҙә уйларға кәрәк. Мин үҙ ғүмеремдә юҡ дип ҡаты ғына әйткәнем юҡ. Һәр ваҡыт тәүҙә шул һорауҙың эстәлеген белгәс, кешегә ярҙам итергә тырышам. Тулы яуап бирергә тырышам һорауға. Бала саҡта иң ҡыҙыҡ ваҡытығыҙҙы иҫтәйегеҙме? Иң ҡыҙыҡ бала саҡта ваҡыт ҡыҙҙар
ул без укыганда тормыш авыр ине бит. Безнең өчен кызыклы хәлләр ул әллә ни булманы ла инде ул. Инде иске кино ул вакытта килһә инде елай икешәр мәртәбә барып карай инек. Инде бер-беребезгә һөйләп, шунан кызык табып, шул артистларның йырлаган йырын русса йырларга шунда өйрәнә торгайнык. Вот ул кызык нәйин инде ул вакыйгалар. Әсәйегеҙгә үпкәләгән саҡтарығыҙ булдымы? Әсәйемә үпкәләп өлгөрмәнем кызым. Вакыт та булманы. Балалар күп, бит инде өйдә эш күп. Ул эштең һәр берендә ул иң олоһы мин булгас, бөтен эште лә эшләргә кирәк. Балаларҙы ҡарашырға кирәк, өҫтәрен йыуышырға кирәк. Ҡустылар үҫә торғас, миңә еңелләште. Менә ир ҡустылар инде утын яғып, утын бысып, утын ташыу мәсьәләләре, бөтен өйҙәге башҡа теге икмәк һалыу, кер йыу эштәрен без үҙебеҙ әсәйгә эште ҡалдырырға тырышманыҡ инде. Ярҙам итеп үҫтек. Эштән ҡурҡманыҡ. Фирмала эшләгән һауынсыларҙың эштәре бик ауыр ине. Алар ҡул белән һауалар ине. Зоотехник бер Люция тигән апай килде беҙгә техникум бөтөрөп. Туфли кейеп, аҡ халат кейеп, беҙгә эш ҡушып, тәртип тикшереп йөрөгәс, шул иң яҡшы һөнәр икән тип уйланым мин. Я, кемегеҙ һорау бирә? Я, һин бирҙең менә, һин ҡыҙым. Һеҙ әҙерләгән ғалимдар, фән эшмәкәрҙәр араһында эшегеҙҙе дауам итерлек белгестәр бармы? Белгестәр бар ул. Рәсәй күләмендәге һәр бер сельхоз институтмы, ғилми тикшеренеү институтымы, үҙең эшләгән өлкәлә малдарҙың аҙыҡ әҙерләү технологияһы, аларҙың химик составын, туҡлылығын, анда ниндәй менә мал аҙыҡтарының составын өйрәнеп, анда төрле менә минеральный питание, белковый питание, шунан углеводный питание, шулар буйынса специалисттар бар был фән өлкәһендә. Менә мин минерал матдәләр буйынса шуларҙың рациондарын балансировать итү буйынса мин Россияла 3-нче генә кеше ҡалдым. Минең шулың эшләгән өлкәлә кешеләр возрасттары белән төрле сәбәптәр менән киткән кешеләр күп. Хәҙерге йәштәр араһында фәнгә ғилми тикшеренеү эште алып барыу бик ауыр. Шуның өсөн фәнгә ынтылған кеше йәштәр араһында бик кирәк. Хәҙер 50 йәшлек белгестәре лә бик кирәк. 60-тан уҙғаны ла бик кирәк. 70 тирәһе ул бөтөнләй юҡ дип әйтергә кәрәк. Менә һеҙ йәштәр мәктәпте уҡып бөтөп, ауыл хужалығын күтәрмәйенсә тороп, ҡалала йәшәп кенә ашамлыҡтарҙы еткереп булмай бит. Игенде лә үҫтерергә кәрәк, малды ла үҫтерергә кәрәк. Һеҙгә менә яңыса уйлап, мин шул кеше булам. Мин зоотехник булып эшләргә лә, ветеринар врач, агроном да булып эшләй алам дип хыялланып, әгәр атасагыҙ, өләсәйҙәрегеҙ, олаталарығыҙ ауылда булһа, һеҙ мин уйлайым, был эштәрҙе дауам иттерһегеҙ тиеп. Киләсәктә. Һеҙҙең асыуланғанығыҙҙы нисек белергә була? Минең асыуланғанды белергә була, нисектер мин өндәшмәйенсә торам. Былай теге ҡайсы башҡортса турһайып йөрөйҙәр бит инде. Мин алай булдыра алмайым, но мин өндәшмәйем, асыуым үткәнсә кешегә өндәшмәйем. Мин асыуланһам да тиҙ генә ҡайтам, кешене бик яберләргә, аңа ҡаты итеп өндәшергә яратмайым. Һеҙ нимәне иң тәмле итеп бешерәгеҙ? Беҙҙең өҫтәлдә башҡорт ашамлыҡтары араһында бөтөн нәмәне лә бешерергә беләм. Бишбармаҡ бешерергә бик яратам. Ҡаҙылыҡ эшләргә лә яратам. Һалма матур итеп башҡортса киҫеп, дүрткел итеп бишбармаҡ бешерергә. Бик матур итеп бәлештәр бешерергә яратам. Элек беҙ үҫкәндә әллә ни бәлеш бешерергә материал юҡ инде ул. Муйылдан бешерә ине әсәйем пирожкилар, бәлештәр. Мал исәгенән, ниһенән бәрештәр, пирожкилар бешерә. Хәҙер бөтөн нәмә лә үҫә бит баҡсала. Нәмә теләһәң дә бар, бөтөн әйберҙе лә бешерергә яратам. Бик тәмле тип ашайҙар. Иң яратҡан тәмле кесегеҙ ниндәй? Бишбармаҡ.
Әйтәмлекәсме? Бауырһаҡ. Ягыҙ әле. Беренсе мөхәббәтегеҙҙе иҫләйһегеҙме? Беренсе мөхәббәтте 8-нче класста уҡыған ваҡытта, 10-нчы класста күрше ауыл, беҙҙең ауыл ҙур ғына ине. Урта мәктәп ине беҙҙең ауылда, Бәйнәзәр ауылында. Шул күрше ауылдан йөрөп уҡыған егеттәрҙең береһе миңә бик күҙемә салынды. Шунан шуңа иғтибарлыраҡ ҡарай башланым. Ысынлап та ныҡлабыраҡ иғтибар белән ҡараһаң, уна ул бик матур, һомғол кәүҙәле, ҡара йөҙлө, бөҙрә сәсле егет ине. Ну, аңа мин һине яратам тип, хәҙер бит кинолағышы килде, муйынына аҫылынмайһың. Мин аны шу үҙемсә генә яратҡанмындыр тип уйлайым. Ул 10-сыны бетереп китте, уҡырға керҙе. Мин 10-сы бетергәнсә күпме һыу аҡты. Беренсе мөхәббәтем шул булғандыр тип уйлайым. Һуңынан инде үҫә төшкәс, олоғая төшкәс, мөхәббәт ул икенсе төрлөрәк ҡыҙҙар, егеттәр. Тормош иптәшегеҙгә яратып сыҡтығыҙмы? Нисек таныштығыҙ? Тормош иптәшем менән мин институтҡа кергәндә, шул беренсе курста уҡығанда танышҡан инек. Шунан һуң институт бөткәс, мин шуны Алтай крайына киттем. Ул механический факультетта уҡыйны. Механический факультетта ул бетереп, минең эргәгә эшкә килде. Тормошты Алтай крайында башланыҡ. Ғаилә тормошон шунда ҡороп, минең ҡыҙым донъяға килде унда. Исеме Лариса. Шунан һуң ул нишләптер бер бик серьезный булып не оказался. Егет кеше теге шешәгә бигерәк әһәмиәт бирә башланы. Ә минең уҡырға керәһе килде. Шулай итеп, уҡымайһың, эшләйһең, тиеп беҙҙең арала һыуыҡлыҡ барлыҡҡа килеп, ул Башҡортостанға кире ҡайтып китте. Мин ҡыҙым белән ҡалып, 3 йылда эшләп, шунан һуң уҡырға килдем. Икенсе тапҡыр тормош иптәшем белән һуң ғына осраштыҡ инде. Ҡыҙым 7-нче класста уҡығанда танышып, былай бик яратышып, бер-беребеҙҙе бик хөрмәт итеп, яҡлап, һаҡлап йәшәгән инек. Ул инфаркт белән тиҙ генә ауырып китеп, үлеп китте. Мин яңғыҙ ҡалдым. Шунан һуң менә мин бер үҙем торам. Әсәйегеҙ һеҙгә бишек ерен йырлай торғайнымы? Әсәйҙең миңә бишек ерен йырлап ултырырға ваҡыты булманы. Ул ваҡытта бишек ерен йырларға аларҙың форсаты тимәне. Улар колхоз эшендә эшләнеләр. Балалар күп бит инде. Ул бишек ерен йырлап ултырырғаның бөтөнләйгә ваҡыты булманы. Ул аны белмәгәндер ҙә тип уйлайым. Мин аңа ғәйепләмәйем дә аны. Хәҙер генә йырлайҙар бишек ерен. Ул ваҡытта балалар ҡайҙа ауалар арып, шунда ятып китәләр, урынына күтәреп кенә һалалар ине. Ҡыҙығыҙҙың бәләкәй сағын иҫләйһегеҙме? Ҡыҙымдың бәләкәй сағын иҫләйем. Ул бик ни булды. Мин ҡыҙым белән һеңлемде икеһен бергә үҫтерҙем. Һеңлем 6-ла булғас, аны мәктәпкә уҡырға, ҡыҙым белән игеҙәк Мәстүрә исемле һеңлемде игеҙ шикелле итеп ҡараным. Булат тигән ҡустым саҡ 2-нче класста уҡый ине. Шуға аларҙы өсөһөн Уфаға килтереп, тәрбиәләп, уҡытып, тормошҡа аяҡҡа баҫтырҙым. Һеҙҙе бәләкәй саҡта көн тип үсекләй торғайнылар? Мине бәләкәй саҡта бик ауыр итеп үсекләй торғандар ине. Сөнки балалар бик йәш тыуҙы. Ул ваҡытта бит инде төрлө закон икенсе төрлө ине. 46-нчы йылға ҡустым, 48-нче йылға ҡустым, 49-нчы йылға һеңлем. Ҡалған кешеләрҙең теге өйҙәрендә әллә ни балалары булмағас, һыу буйынан ҡайтмайынса Иҙел буйында йөрөләр ине. Мин шуларҙың береһен етәкләп, береһен күтәреп, шулай икенсеһен эйәртеп, барып еткәнсе байтаҡ ваҡыт үтә ине. Шунда балалы тип миңә ҡушымта бирҙеләр, балалы Мәрйәм тиеп. Менә шуңа илай торғайным ғәрләнеп. Һеҙ был студияла беренсе тапҡырмы? Юҡ, мин был студияла беренсе тапҡыр түгел. Школа животноводда тип атала ине. Малсылыҡ мәктәбенә алып барҙым.
Үҙебеҙҙең тәжрибә хужалығында һауынсылар бик юғары күрһәткестәргә өлгәшкәндәр ине. Шунан һуң республика буйынса ул ваҡытта достигнут уровень 5000-го надои тип атала ине. Шул һауынсылар белән йыйылышып, шулар белән мында кәңәшләшеп, ошо школа животноводыны айына бер тапҡыр үткәрә инем. Ә һыйырҙы ҡайһы яҡтан ултырып һауырға кәрәк? Ҡайһы яҡтан тиеп, уң яҡтан утырып һауалар инде. Уң яҡтан обязательно утырырға кәрәк. Һин әллә беләһең. Бик һәйбәт. Ниндәй йорт хайваны менән һеҙҙең характерығыҙ оҡшаған? Мин һыйырҙарҙы ла бик яратам. Бесәй белән этте лә бик яратам. Шуңа алар миңә бик яҡын. Быҙауҙарҙы ла теге бәләкәс бөтөнләй шул өлкәлә эшләгәс, минең өсөн алар барыһы ла бик яҡын. Мин аларҙың барыһын да бик яратам. Ҡасан һеҙ һуңғы тапҡыр ялан аяҡ ямғыр аҫтында йөрөнөгөҙ? Мин хәҙер яй көнө торам, үҙемдең йортом бар. Тәжрибә хужалығында яҡшы эшләгәнем өсөн миңә 88-нче йыл уҡ ер бирҙеләр. Беҙ шунда йорт һалдыҡ. Шунда бик матур баҡсам бар. Йәйгеһен беҙгә баҡсаға килегеҙ. Емеш-еләк бик күп. Анда бик матур үлән. Аны сабып та торабыҙ. Шунда рәхәтләнеп ялан аяҡ йөрөргә яратам. Ҡасан һуңғы тапҡыр рәхәтләнеп көлдөгөҙ? Һуңғы тапҡыр тиеп инде ул мин бик көлһәм, бик ихлас көләм. Көлөргә туры килһә, улай һуңғы тапҡыр тип әйтмәҫкә кәрәк. Но хәҙер ҙә көлөргә магу. Әгәр ҙә һеҙ мине берәр төрлө һүҙ әйтеп көлдөрһәгеҙ. Илатыуы һеҙҙе еңелме? Илатыуы күңелем бик йомшаҡ. Берәр төрлө хәүефле хәбәр һөйләһәләр ҙә кешене йәлләп илап алам инде. Ул илап һөйләһә, мин дә ҡуша илашам. Мына мин минерал матдәләр буйынса рациондарын балансировать итеү буйынса мин Россияла 3 көнә кеше ҡалдым. Ғилми тикшеренеү эште алып барыу бик ауыр. Шуның өсөн фәнгә ынтылған кеше йәштәр араһында бик һирәк. Һүрәт төшөрөргә яратаһығыҙмы? Һүрәт төшөргә яратмайым. Мин һүрәт төшөрмәйем. Минең ҡыҙым һүрәт төшөрә. Уҡытыусы олатаһы тоже һүрәт төшөргән. Ул шул олатаһына оҡшап бик матур итеп портреттар эшләй. Ҡыҙым эшләй, мин дә яратмайым. Мин япраҡ та төшөрә белмәйем. Мөғжизәгә ышанаһығыҙмы? Мөғжизәгә бик ышанып етмәйем. Ул барыбер һинең тырышлығың арҡаһында ғына булырға может. Ул мөғжизәгә бик ышанып етмәйем. Тырышһаң, мөғжизә шикелле эштә эшләп ҡуяһың. Теге донъяның булыуына ышанаһығыҙмы? Ышанам да, ышанмайым да. Сөнки хәҙер теге олоғая килә кеше йәшерәк саҡта үлемдән дә ҡурҡаһың икән. Хәҙер ҡурҡмайым. Как будто ул булырға тейеш тип, менә нигә килә миңә күңелгә булырға тейеш. Унан никому не избежать тип әйтәләр бит инде. Ҡурҡмайым да. Кешене лә тыңлайым, кешене лә йәлләйем. Менә шулай. Минең күңел йомшаҡ. Һөйләшергә лә бик яратам. Һеҙҙең бер ҡасан да Рәсәйҙән күсеп киткәнегеҙ килмәнеме? Юҡ. Рәсәйҙән күсеп киткәнем булманы. Германияға саҡырҙылар. Мин әйткем килә инде, беҙҙең бына ауыл хужалығы ғилми тикшеренеү институтының аспирантураһына керһәм дә, миңә аның теоретический части тип әйтергә бик оҡшап етмәне, башҡортсараҡ булды. Шуңа мин Мәскәүҙә Тимирязевский академияға барып, шунда үҙемә руководитель табып, защищаться иттем инде. Докторская диссертацияны 62 йәштә 2003 йыл защищать иттем. 8 фән кандидаты әҙерләнем. Аныһын һораманығыҙ, ҡыҙҙар. Бер докторантым бар, әле үҙемә урын әҙерләйем, миңә алмашсы кәрәк бит инде. Был егет мине алыштырырға тейеш. 47 йәшлек, 2007 йылда миндә яҡлаған ине диссертацияһын. Хәҙер шуның доктор диссертацияһының өҫтөндә эшләйбеҙ. Бик өмөтлө, перспективный егет. Әгәр ҙә һеҙҙең тормош тураһында диссертация яҙһалар, ул нисек аталыр ине?
Менің турала диссертация яҙырға мөмкин. Сөнки менің яшәү фиғылы, тормош юлы, мына Даяркынан фән докторы, профессор, атҡаҙанған ауыл хужалығы хеҙмәткәре, исемдәрен алыуы еңел булманы. Диссертация материалы етерлек. Яҙып булыр ине. Бик еңел итеп яҡларҙар ине. Даже үҙем дә яҙышыр инем. Ныҡ итеп ғәфү үтенгегеҙ килгән кеше бармы? Юҡ, хәҙерге ваҡытта кешене ғәфү итерлек итеп, һин ғәфү ит инде, мин һиңә яңылыш әйттем, шул формала һорайһығыҙмы? Юҡ, алай түгел. Ҡайһы берҙә йәштәр бит инде ул 40-35 тирәһендәгелә еңелсә генә ҡарайҙар бит инде. Һеҙ егеттәр уйлай белмәйһегеҙ, неужели шуны уйлап булмай до конца эшләп еткермәйһегеҙ тип ҡатыраҡ итеп әйтһәң, нисектер һуңынан миңә ҡыйын була ла, һеҙ минең әйткәнде тыңлағыҙ, егеттәр, ҡыҙҙар. Ғәфү итегеҙ, может бит ҡатыраҡ итеп тә әйткәнмен. Ҡаты итеп әйтмәһәң тыңламайҙар. Барып та етмәй. Шуңа һорағаным бар, ғәфү итегеҙ мине тип. Былай йәшәү рәүешендә, улай кешенең бәғерен йыртырлыҡ, ғәфү үтенерлек эш эшләгәне юҡ. Һеҙ ниндәй өләсәй? Мин уйлайым, мин яратҡан өләсәй. Мине күбеһе инәйти, менә һеҙ инәйти, йәштәр инәйтиҙәр. Менә шул ҡустыларымдың, һеңлеләремдең балалары мине өләсәй тиҙәр. Но минең үҙемдең берәү генә ейәнем, Азамат исемле. Мин аларға тәмле әйберҙәр, бишбармаҡтар бешереп ашатам, бәлештәр бешерәм. Шулай, алар мине бик яраталар. Иң яҡын кешегеҙ кем? Һәм һеҙ уның өсөн бар нәмәнән дә ҡорбан итерһегеҙ инде? Минең өсөн иң яҡын кешеләр, мына минең үҙемдең ейәнем, ҡыҙымдың бер бөртөк кенә. Бөтөн афәттәрҙән һаҡларға тырышыуым, аларҙы һалҡын теймәһен, асыҡ йөрөмәһендәр, ас йөрөмәһендәр. Мына мин инде аларҙың өсөн янымды фиҙа ҡылырға әҙермен. Һеҙҙе бик матур йырлай тиҙәр. Ниндәй йыр яратаһығыҙ? Оҙон көйҙәрҙе мин бик яратам. Теге 10-ны, 9-ны бетергәс, элек фирмала ҡул сепараты бар ине минең буйы. Шунда сепарация булып эшләгәнем, шуның көйөнә мин оҙон көйҙө бик ярата торған инем. Һауынсылар Мәрйәм радиоһына включать итте инде. Әйҙәгеҙ эшкә сығайыҡ тип, бер-береһенә Мәрйәм радиоһы тип йөрөтәләр ине. Беҙҙең йәйләүҙәр шул Урал итәгендә, шул сепарат ыңғайына башҡортса оҙон көйҙәрҙе йырлап өйрәндем. Бик яратып йырлайым да. Һеҙгә хыянат иткәндәре булдымы? Тормош юлында төрлө хәлдәр була. Мин уйлайым, миңә беренсе хыянатты шул иптәшем минең мөхәббәткә хыянат итте ул. Араҡ ҡоло булды. Шуны хыянат дип уйлайым. Ул үҙе яҡшы кеше ине. Ул хәҙер йәшәмәй инде. Араҡы булғас инде тиҙ генә китеп барҙы. Былай бәғерҙе йыртырлыҡ итеп хыянат иткән кеше юҡ. Иң яратҡан фильм һеҙҙең ниндәй? Иң яратҡан фильм бала саҡта 5 тин аҡса түләп, ауыл клубында 5 тин аҡса булмаһа, 2 йомортҡаны йүгертеп итеп магазинға бирҙе, һинең 5 тин аҡса бирәләр ине. Шул 5 тин аҡсаға господин 420 инди фильмын ҡараныҡ. Мәрйәм инәй, һеҙ шундай матур, алсаҡ йөҙлөһөгөҙ, һәм минең шундай һорауым бар, һеҙ битегеҙгә, ҡулығыҙға маскалар эшләйһегеҙме? Юҡ. Крем дә һөртмәйһегеҙме? Бер нәмә лә эшләмәйем. Нишләптер, йәшерәк саҡта саҡ ҡына инде, бер 60-70 тирәһендә, 75-ка ҡаҙарым, сүтеки саҡ ҡына, әҙ генә нитә инем, ҡуллана инем, парфюмериятәгә бындай. Хәҙер юҡ. Олғайғас, мин уйлайым, нисектер өләсәй булған, нишләп шуны һөртөп йөрөй икән инде, тип әйтәләрҙер, шулай уйлайҙарҙыр тип уйлайым. Һөртмәйем, крем дә һөртмәйем. Мунсанан ҡайтҡас ҡына шул питательныйҙы аҙнаһына 1-2 генә һөртөргә бара. Былай эшкә барғанда теге иренде лә буямайым. Нисектер мин үҙемде уйлайым, ул шундай пассивный возрастҡа етеп, ҡарары буялып йөрөй был әбей тип әйтмәһендәр тип уйлайым. Шулай.
Һеҙ фото төшөргә яратаһығыҙмы? Фото төшөргә яратмайым. Фотоаппарат табылманың теге мәктәптә укыганда теге бәләкәс кенә шундай гына смена аппаратына егеттәр фото төшереп теге шул фотолар бар, мәктәптә укыган. Былай инде кадимге вакытта бик фотогеничный түгелмендер дип уйлайм. Шуңа бик төшөргә яратмайм. Хәзер ул кагаз тем более инде. Яшьрәк сактагы фотоларым бар. Шулай. Әйҙәгеҙ, ату хәҙер селфи төшәйек бөтәбеҙ ҙә бергә. Әйдә төшәйек. Һеҙ йәштәр, бына ике бәләкәстәр, ошо тирәгә торығыҙ. Кил әле бәләкәсем. Әминә. Кил. Бына шулай. Бына. Вот молодцы. Ҡурҡмайынса килгәнһегеҙ әле ул. Мин былай яҡшы күренәмме? Рәхмәт үҙегеҙгә. Фәниә, асыштарһыҙ һеҙҙең тормошоғоҙ ҡыҙыҡ булыр инеме? Беҙҙең бер профессор Тимирязевский академияны әйтә торған ине. Человек должен думать всю жизнь. И всю вот круглые сутки. Если он думает с 9 до 6, это не научный работник. Настоящий научный работник, думающий круглые сутки. Уйлаған эш эшләнеп бер көндә генә бөтөлмәй. Һинең дальныйың да башта, бүген эшләй торган эшең дә башта, эшләясәге лә башта. Шуның өсөн ул уйларға тейеш круглые сутки и всю свою жизнь. Мин үҙемдең тормошымды фән эшенән башка күҙ алдына китерә алмайым. Менә колхозга, районга барып, алар белән һөйләшеп, аларҙы өйрәтеп, аралашып ҡайтһам, минеңдер күңелем асылып, тағын эшләйһе килеп ҡайта. Йүгереп барам, йүгереп ҡайтам. Шилыс ямаларынан йүгереп барып менеп китәм. Һис тә ҡурҡып тормайым. Ҡыз теге фирмаларда бик бысыраҡ саҡтарда була бит инде. Менә шундай мин кешемен инде. Мин уйлайым, мин яратҡан өләсәй. Мине күбеһе инәйти, менә һеҙ инәйтеп, йәштәр инәйтиҙәр. Мин аларға тәмле әйберҙәр, бишбармаҡтар бешереп ашатам, бәлештәр бешерәм. Шулай, алар мине бик яраталар. Но минең үҙемдең берәү генә ейәнем, Азамат исемле. Мәрйәм инәй, һеҙҙең өсөн бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет минең өсөн минең бала саҡтағы хыялдарым, тормошҡа ашып, шуларҙың һөҙөмтәһен күреп, шуларға шатланып, шуларҙың теге үҙеңдең белгәнеңде өйрәтеп, үҙеңә смена әҙерләп, шуларҙың эш һөҙөмтәләрен күреү минең өсөн бик ҙур бәхет. Аның шул төҫө уй хыялыңдың тормошҡа ашыуы, һинең балаларыңдың эшләгән эшен күреү тип уйлайым. Килгәнегеҙ өсөн рәхмәт, Мәрйәм инәй, һәм хәҙер беҙ һеҙҙе портреттарҙы ҡарарға һәм үҙегеҙгә оҡшаған һайлап алырға саҡырабыҙ. Ярай, рәхмәт, мөмкинме ҡарарға? Ай-бай, бигерәк йәш итеп эшләгәнһең бит, ҡыҙым. Мин шулай йәш күренәмме ни? Мәрйәм инәй бик аҡыллы, алсаҡ, күңелле. Ул бик йәш күренә, шуның өсөн мин шулай итеп һүрәт төшөрҙөм. Һин мине әҙерәк Брежневка шабыраҡ эшләткәнһең, ҡыҙым. Теге ярар, бик матур. Мәрйәм инәй бик ҡыҙыҡ, алсаҡ, матур кеше. Беҙ уның тормошо, ғүмере һәм бик ныҡ ҡыҙыҡ һөнәре тураһында күп мәғлүмәт белдек. Һүрәткә килгәндә мин уны нисек күрҙем, шулай төшөрөргә тырыштым. Ой-бай, мин инде теге нәмә тиҙәр әле көлдөрә торған. Мына шул кешегә оҡшап торам. Был яңы персонаж минең өсөн. Молодец. Мәрйәм инәй мин төрлө төҫтәрҙә төшөрҙөм, сөнки ул ҡыҙыҡ, күңелле әбей һәм уға тик уңыштар ғына теләйем. Мына был Мәрйәм әбейгә әҙерәк кенә ошағаныраҡ. Вот молодец. Рәхмәт, ҡыҙым. Мин уның портретін яҡты, асыҡ төҫтәр менән төшөрөргә тырыштым. Уның менән аралашыуы бик ҡыҙыҡ булды. Миңә оҡшаны. Мода. Стиль тиҙәрме? Бик яңы, современный стилдә төшөргәнең. Мине йәшәртеп ебәргәнең. Молодец. Ой-бой. Бик серьезныймы шулай күренәмме?
Мәрьям инәйме бик оҡшаны. Беҙҙең һорауларға шундай һәйбәт итеп яуаптар бирҙе. Мин уны изге кеше, күңелле итеп күрәһем. Шуны мин үҙемнең һүрәтендә күрәтергә тырыштым. Вот ҡалам белән дә матур сығам икән. Молодец, бик тә матурһың, матур төшөргәнһең. Тапшырыу алдынан мин уйламағайным Мәрйәм инәй шундай алсаҡ һәм ҡыҙыҡ кеше икәнен. Бөгөн миңә оҡшаны, нисек беҙ ваҡытты үткәрҙек, һүрәт төшөрҙөк. Рәхмәт. Мына һеҙ киләсәккә художниктар инде. Мына шулай итеп, беҙ бала саҡта бер Мәрйәм тигән инәйҙе төшөргән инек. Буласаҡ матур художниктар булаһығыҙ дип әйткәне тиерһегеҙ. Минеңсә, мин бөтөнөһөн дә һайлап алыр инем. Ҡайҙа ҡарайым әле, нигә теге стенаға элеп ҡуя торғаны булһа, мына шунан һайлар инем. Мәрьям Ғүмәровна минең портретында һайланы. Мин бик шатмын. Көтмәгәйнем, что минең портретым ғына оҡшап ҡалыр уға. Рәхмәт, ҡыҙҙар, егеттәр. Мына шундай матур һөйләшеү алып барҙыҡ. Мин уйлайым, минең һөйләгән һүҙҙәр һеҙҙең күңелегеҙгә ауыр түгелдер. Һеҙгә минең тормош юлы фәһем булыр, үрнәк алырһығыҙ. Ҙур-ҙур кешеләр, ғалимдар булып китерһегеҙ. Һеҙгә уңыш теләйем. Иҫәнлек, һаулыҡ, уңышлыҡ, ата-әсәләрегеҙ, яҡындарығыҙ иҫән һау булһындар. Уңыштар теләйем һеҙгә. Рәхмәт. Яранымы? Күп һөйләнем әллә? Был аралашыу миңә бик ныҡ оҡшаны. Мәрйәм инәй алсаҡ, аҡыллы, һөйкөмлө һәм эшһөйәр кеше. Унан әлбиттә өлгө алырға була. Уның тормошы ауыр, бик ҡыҙыҡ һәм миңә уның менән һөйләшеү бик ныҡ оҡшаны. Рәхмәтлемен уға. Бөгөн инде мин йәшлегемә кире әйләнеп ҡайтҡан шикелле булдым. Бик матур булды был бөгөнгө һөйләшеү беҙҙең ҡыҙҙар, егеттәр белән. Бик һәйбәт һорауҙар бирҙеләр. Теге буласаҡ тураһында бигерәк тә ҡыҙыҡһындырып һорау бирҙеләр. Хәҙерге тормош хәлдәрен һораштылар. Өлгәшкәндәрем тураһында һоранылар. Фәндә нисек эшләйем, ниндәй минең күрһәткестәрем, ырыса әйткәндә, всесторонне развитый балалар киләсәккә үҫә икән. Мин шуңа бик шатмын.